Schaut euch einmal den geilen Sonnenuntergang an. Es ist grad so ein epischer Moment. Ein Rollerfahrer. Oh, der schaut aber nicht glücklich aus. Geil. Servus Leute, was geht ab? Lang is her. Aber heut gibt's einmal schön einen Motovlog, wo ich allein unterwegs bin. Ja, es ist schon Ewigkeiten her, wo ich das letzte Mal ein Video gebracht hab, wo ich allein unterwegs war. Aber es macht einfach so Spaß, mit mehreren Leuten zum Fahren. Und aber heut bin ich allein unterwegs, er nimmt mir ja so Vorfahrt her. Ja, schimpfen tut man da nicht. Lang, lang is her. Aber heut bin ich allein unterwegs, weil meine Freundin keine Zeit hat und die anderen alle auch keine Zeit haben. Und ja, und jetzt haben wir gedacht, jetzt fahr ich mal allein Runden und schau mal, was so los ist. Es ist natürlich allein immer gefährlicher zum Fahren. Ja, er ist ja so am Handy. Er weckt mir da so auf. Abgase am Audi drunter. Geil. Es ist übelst das geile Wetter. Es ist so warm, es ist, keine Ahnung, 5:30 auf die Nacht. Und es hat, und Moment, jetzt machen wir kurz den Sound genießen. Schön. Und es hat um die 25, 26 Grad. Und ich wollt heut eigentlich in dem Video schön sagen, es hat's mich wirklich vom Hocker gehaut. Es hat's mich vom Hocker gehaut. Das eine Video hat einfach über 1000 Aufrufe gekriegt. Ich bin so dermaßen glücklich, Leute, ihr könnt euch das gar nicht vorstellen. Ich hab mir nie gedacht, dass ich das schaffe, wie dass ich mir auf ein Video von mir 1000 Aufrufe zusammenbringe. Ja, jetzt werden viele wieder sagen, ja, es gibt mehr, es gibt, was sind schon 1000 Aufrufe, aber für mich ist das viel. Es ist für mich viel und es freut mich einfach unglaublich zum sehen, dass ihr mehr Videos sehen wollt. Ja, moin, da ist ein Motorradfahrer. Was wird denn der jetzt schon denken, wenn ich allein auf meinem Hobel rumzieht und einfach allein labert? Ja, moin, ist das geil. Er wird sich so denken, so, spinnt der? Ja, zurück zum Thema. Es ist übelster geil und ich hab noch so viel vor, Leute. Ich hab noch so viel vor dieses Jahr. Das ist erst der Anfang und es freut mich einfach so brutal, dass ich so viel positiven Feedback krieg auf meine neuen Videos mit der neuen Audio- und Tonqualität. Ah, 96er, servus. Ich muss mich konzentrieren. Es freut mich einfach so unglaublich. Ich hab mir echt viel Mühe gegeben und ich hab viel Arbeit reingesteckt, dass ich die Videos einigermaßen so hinbringe. Ich will noch einiges verbessern und weil ihr schon gesehen habt, ich hab ein Intro und es wird sich noch einiges verändern. Ich bin ja zurzeit dran zum Tüfteln um ein Logo, dass ich ein schönes Logo zusammenbringe, aber das ist alles nicht so einfach, weil ich einfach mit der Arbeit nicht so viel Zeit hab, aber das kriegen wir. Das kriegen wir. Und ich mag einfach nur sagen, Leute, es ist wirklich ohne Scheiß, es freut mich einfach brutal, was ich für einen hammergeilen Support hab. Ich hab jetzt dann schon 800 Abonnenten, das freut mich brutal. Ich hab mir nie gedacht, dass ich so viel zusammenbringen will. Ah, jetzt bleib ja stehen mit deinem Hobel. Wer hat noch grad hinter mir geschmatzt? Es hat grad irgendjemand hinter mir geschmatzt, das hab ich gehört, aber ich seh keinen. Es ist schon ein Auto hinter mir. Ich hab mir nie gedacht, dass ich mal 800 Abonnenten zusammenbringen will, aber jetzt haben wir's einfach geschafft. Es ist brutal schön, Leute. Das Jahr wird ja so richtig geil. Ich hab ja so Bock auf den Walchensee. Ich weiß zwar nicht, ob euch der Walchensee was sagt, aber wenn ihr mal Bock habt, könnt ihr gerne mal danach googeln. Es ist übelst der geile See. Der ist Richtung Allgäu runter so. Da waren wir letztes Jahr auch schon unten. Uh, schöne DRZ. Ja, und der macht nicht mit, ja moin. Und es ist übelst der geile See. Da ist richtig schön unten. Es ist wirklich blaues Wasser. Traumhaft, einfach nur traumhaft. Er fährt einfach mit der kurzen Hosen. Er fährt einfach, Hauptsache er hat nirgendwo dran. Ich scheiß mich ein. Aber schöne, schöne DRZ. Aber ja, aber die 400 Kubik hört man einfach. Weißt, sie hört sich zwar jetzt nicht schlecht an, aber du kennst halt einfach das 400 Kubik und dann kommt meine. Das macht jetzt schon einen großen Unterschied, vor allem beim Einzylinder. Jetzt schweife ich schon wieder vom Thema ab. Ich hab mir eigentlich so überlegt, Ich sag jetzt des, hab mer e bissel Gedanken drüber gemacht, was ich alles sagen will, aber irgendwie schleif ich immer vom Thema ab. Ich bin einfach net einer, der was einfach sagt, ja, ich schmatz jetzt nur über des Thema und ich mach jetzt e Video, weil ich nur über des Thema schmatz und des und bla bla bla, sondern es is einfach des Schöne, weil einfach meine Videos spontan passieren. Die ganzen Gespräche, alles, es passiert alles spontan. Ich schreif grad übelst von meinem Thema ab, wo ich eigentlich stehen geblieben bin halt. Aber is ja wurscht. Und des is des Schöne, weil es is halt nix geplant, alles, was in meine Videos zum Sehen is, des is alles echt. Da kann net einer sagen, ja, des is nachgespielt. Nein, des is einfach echt. Es is einfach so, irgendwelche lustigen Momente, weil der andere versucht, seinen Kopf zum Kratzen mit dem Helm. Oder wo ein anderer irgendein Wess unterm Handschuh rein is und hat ihn ein wenig aufgeregt. Des is halt alles net gespielt, des is alles echt und des is des Schöne. Weil ich einfach nix planen muss, es passiert einfach. Ich hab geile Kollegen, ich hab geile Mitfahrer und des freut mich einfach brutal. Oh, mein Lüfter lauft schon wieder so. Ja, und des einfach zu dem Thema, zu meine Videos, dass halt die alle spontan entstanden sind. Und zurück zum Walchensee-Thema. Der is übelst geil unten, möcht ihr mal anschauen. Ein echter Urlaubsempfehlungstipp. Also, ich tät halt, wenn, dann ein bissel weiter weg ein Hotel nehmen, weil da in der Nähe is halt schon ziemlich teuer, aber ansonsten is des echt übelst geil dort. So kann man einfach eine Woche lang oder 2 Wochen lang entspannen, einfach nix so. Du hast rundum Berge, Seen, alles. Kannst Motorrad fahren, bist in, keine Ahnung, 20 Minuten in Österreich, kannst Alpen ballern, übelst geil. Ja, und des war zum Thema Walchensee, des wird euch auch noch erwarten. Ich bin echt gespannt, des is eine Woche lang, ich werd alles aufnehmen, jede Kleinigkeit werd ich meine GoPro eingeschaltet haben. Und ja, richtig schöne Videos zusammenzubringen. Es is halt Wahnsinn, was da halt schon wieder los is. Alter, mein Lüfter lauft, Maschine lauft heiß. Es sind so viele Autos und heiß is und brutal. Aber wenigstens schön, weil die letzten paar Wochen war's ja wirklich greislich, hat's nur geregnet und kalt war's und geschneit und ekelhaft. Und ich fahr jetzt so net viere, weil da is ein Bus und meine Bremsen quietschen und wenn der Bus ausschlagt, fahr ich mich über den Haufen. Es muss ja schon echt lustig ausschauen. Ja, moin. Wenn einer die ganze Zeit unter dem Motorrad von umeinander fuchtelt, er is aber allein und da so, als tät er einfach mit jemandem schmatzen und sich unterhalten. Es is ja schon geil. Was werden sich die Leute von mir denken? Übrigens, Leute, übelst geil. Ich bin letztens erkannt worden. Ich weiß leider net, wer des war, weil es einfach sauber schnell gegangen is. Aber schaut euch mal den Clip an, des hat mich brutal gefreut, weil ich sowas einfach im Sinn gehört hab. Darfst mit uns aufschmatzen? Ob am Satzen is, ich sag euch net. Okay, dann. Wir fahren gerade Richtung Greissagau. Ja, Hammer, der jetzt. Ah, Sumo King. Sumo King, ja, es is einfach richtig geil, weil wir sind einfach im Seener in dem Standard-Channel drin und da verbinden wir uns halt meistens mit anderen Motorradfahrern, weil die auch in dem Channel drin sind. Und übelst geil. Wir haben jetzt schon einige Leute wieder kennengelernt, nur durch des, dass sie mit uns verbunden waren. Und dann haben sie einfach gesagt, ja, hey, wir fahren mal mit, Alter, es hört sich lustig an. Des is richtig geil. Also des gefällt mir brutal. Des is auch wieder so ein Fun Fact, wo's mir einfach dermaßen gefällt. Oh mei, oh mei, rennt mein Lüfter und heiß geht's weg und wahrscheinlich schon 80 Grad und überall stauen sich die Autos und ich muss jetzt endlich mal wieder Gas geben, aber da oben, der 70er-Zone, Alter, da oben lasern sie recht gern. Ich wünsche auf jeden Fall einen wunderschönen Abend, Leute. Das war's mit dem heutigen Video. Wir hören uns. Bis zum nächsten Mal. Servus, pfiat euch.